Yoo, salaamu aleykum, m baadiŋolu minnu ye a loŋ ko i be n jiibee kaŋ kibaaroo bundaa baa, komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ. Bii n naata doroŋ puru n niŋ moolu ye kata, bari n be jiiberi ke kaŋ fanaŋ n na bundaa ɲiŋ ne miŋ ye a loŋ ko wo le mu kibaaroo bundaa baa ɲiŋ ti. Puru n niŋ moolu si kata noo ɲaameŋ. Kuu dantaŋ bi jee minnu ye a loŋ ko n te mee la jaŋ, bari n be sutiyandi la baake. Bayiri m bee mu Gambiya diŋolu le ti, anduŋ moo wo moo la miiroo kummaayaata, anduŋ n na jeeri ɲaalu, wolu fanaŋ te kummaa la. Bari moo wo moo ye a loŋ ko i be jiibeeroo la, ŋa moo bee fanaŋ na jeeroo ɲiŋ, aniŋ i la jiibeeroo, aniŋ i la miiroo, ŋa i bee buuɲaa, ŋa ali bee horoma. Bari kuu dantaŋ bi jee, wo le mu janniŋ m be programoo ɲiŋ kumaasi la, wo le mu ko n na miiroolu te kiliŋ na, anduŋ n na jeeri ɲaalu te kiliŋ na. So, moo wo moo miŋ diyaata i ye, i si a safee, bari ŋa moo soto miŋ ye a loŋ ko ate le fanaŋ be marariŋ controlling na puru ka a je ko niŋ kuma naata miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kuma kende ti, ntolu maŋ taa wo kumoolu ɲiŋ karaŋ na. Bari moo wo moo fanaŋ, i si i la miiroo yitandi noo, i si a safee noo duuma, ɲaato duuma niŋ m be a karaŋ na le puru ka a je ko moolu si kata noo ɲaameŋ. Because Facebook ɲiŋ, moo taŋ te jee ti. Moo wo moo miŋ diyaata i ye doroŋ, i si duŋ noo jee le puru i ye naa, i ye i la miiroo yitandi. Anduŋ niŋ i ye i la miiroo yitandi, moo jamaa be tara la jee minnu ye a loŋ ko i niŋ i te tara la miira kiliŋ. Bari fo i si wo fanaŋ buuɲaa, i ye a horoma, bayiri i be a loŋ na ko n te ke noo la kiliŋ ti. So, wo kamma la bii, m be miŋ foloo kata la, wo le mu ko domoloolu la daasiloo Gambiya bankoo kaŋ. Ɲiŋ keta kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye a jiibee, i be fannaa jamaa le jiibee la a la. Bayiri Gambiya diŋolu jamaa ka miŋ fo, wo le mu price control ti. Wo le mu ko n ɲanta ka a kata puru ka a je ko n na feŋolu, m be i daa manankuŋ noo la ɲaadii. Bayiri niŋ i taata marisee kono, niŋ i ye a jiibee, niŋ i futata bitiki doo to, niŋ wo be maanoo waafi kaŋ dalasi 1500, doo be a waafi la dalasi 1400 aniŋ feŋ, doo be a waafi la niŋ daa la miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲoo maa. So, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake puru ŋa a jiibee ɲoo fee. Bari ntolu maŋ taa moo blame la jaŋ, anduŋ n na miiroo m be wo dammaa le yitandi la, bayiri m mu Gambiya diŋo le ti. So, ntolu la jeeroo to ŋa miŋ je, wo le mu ɲiŋ ti ko, mansakundaa wo le mu bundaa ti miŋ ye a loŋ ko ate le be feŋo bee santo. Niŋ kuu mu itolu le be bankoo diŋolu ye, bankoo diŋolu laata itolu le la puru ka i sindi wo palaasoo ɲiŋ to. So, niŋ i naata a jiibee business tiyolu fanaŋ, wolu fanaŋ kummaayaata baake bankoo kaŋ ne, because niŋ i ye a jiibee, itolu fanaŋ niŋ i maŋ baluwo samba naŋ, i maŋ domoroo samba naŋ, a be koleyaa la le puru ka a je ko ntolu si baluu noo ɲaameŋ. So, i be a je la ko oppositionolu fanaŋ, minnu ye a loŋ ko i be Gambiya, wolu fanaŋ daa dunta ɲiŋ domoroolu la daaseloo kono le. So, ɲinnu bee, kiliŋ naa wo kiliŋ naa, m bi naa a fo la ali ye ne, a si ke noo n na miiroo niŋ ali la miiroo te kiliŋ na. Bari komi ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, ali si ali la miiroolu safee, anduŋ niŋ i ye a safee, moo bi jee miŋ ye a loŋ i ka a fo a ye Fatoumatta Sima, ate be messageolu karaŋ na le, minnu ye a loŋ i kummaayaata. Bari messageolu doolu bi jee n te wolu jaabi la. So, komi ŋa a fo ɲaameŋ, mansakundaa, itolu le mu bundaa ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka a je ko waafirilaalu minnu bi jaŋ, i ye i mananku. So, a be ɲaamiŋ jamaalu bi jee ka lafi miŋ na wo le mu komi, maybe president miŋ be siiriŋ, komi i te a bondi noo la ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono. Bari m bee ŋa a loŋ ne ko moolu le fanaŋ bi jee minnu ye a loŋ ko wolu le be marariŋ julayaa niŋ safaaroo la, miŋ mu Ministry of Trade ti, itolu le be marariŋ julayaa niŋ safaaroo la. Anduŋ itolu le nene fintita nuŋ koomantu ye a yitandi Gambiya diŋolu la ko, maanoo de i lafita tax bondi la a kaŋ ne. Feŋo doolu bi jee minnu ye a loŋ ko moolu ka suula i la, komi hadamadiŋolu la baluwo be looriŋ i kaŋ, i be wolu bondi la jee le puru ka a je ko baluwo si sooneyaa noo ɲaameŋ bankoo kaŋ. Ministry of Trade, wo le ye wo fo. Because m bee ŋa a loŋ ne mansakundaa la bundaa dookuwo be ɲaameŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko you have the executive, you have the legislative, and you have the judiciary. So ɲiŋ executive wolu, minister bee be wo le kono. So minister jamaalu bi jee, kuwolu ka tara keriŋ ne, i bee ye tara siiriŋ, i buka feŋ fo, i ye julabaalu bula, miŋ diyaata i ye wo ke, i buka feŋ laa wo kuwo ɲiŋ nooto. So wo ka a tinna, julabaalu fanaŋ, i si miŋ ke noo puru ka a je ko itolu ye profit soto. Because m bee ŋa a loŋ ne ko business laa wo business laa, a la jeeroo ka ke miŋ ti wo le mu ka profit soto. Wo le mu a la jeeroo ti. So, i be a je la ko ate be lafi la wo profitoo miŋ na, wo le be a tinna la, a si Gambia diŋolu exploit noo ɲaa wo ɲaa, a be a ke la wo ɲaama le. Because tooɲaa la, niŋ i ye duniyaa kono jiibee bii, feŋolu daa be koleyaariŋ. Haa, wo mu tooɲaa le ti. Duniyaa kono daa wo daa, feŋolu daa koleyaata le. Anduŋ m bee ŋa a loŋ ne komi m bota COVID-19 kono, aniŋ fanaŋ niŋ i naata a jiibee Gambia la domoroolu talantee bee ka bo daamiŋ, wo le mu Ukraine, n si a fo maanoo ka bo jee le, tuloo ka bo Russia, maanoo ka bo jee, aniŋ niŋ wolu dunta ɲoo la, i be a je la ko obviously a be bankoo dinkiraa jamaalu le bataandi la, surtout Bankoolu minnu ye a loŋ ko i buloo maŋ i koo beŋ. Anduŋ Gambia be wolu kono le. So i be a je la ko fo n na feŋolu daa si sele. Bari business laalu fanaŋ si i laa noo wo kaŋ ne, ka a fo ko i be feŋolu muta la puru ka i daa seleŋ. So i be a je la ko niŋ i ye a je Gambia diŋolu ka mansakundaa blame, mansakundaa fanaŋ ɲanta loo dulaa taa la wo to. Bayiri ŋa a loŋ ko business laalu kono, moo doolu bi jee minnu ye a loŋ ko wolu maŋ lafi bankoo diŋolu ye sooneyaa soto. I maŋ lafi. Jamaalu bi jee minnu ye a loŋ ko businessoo be i bulu, doolu bi jee minnu ye a loŋ ko wolu mu oppositionoo le ti. Wolu niŋ bi jee doroŋ baluwo ye koleyaa, puru banku diŋolu si kamfaa noo ɲaamiŋ mansakundaa kamma miŋ be siiriŋ, bari i te a jiibee la banku diŋolu lafita miŋ na. So wo bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a bee si ke noo contributing factor ti miŋ ye a tinna n na domoroolu daa kafuta, i seleta. So i be a je la ko Gambia diŋo doolu bi jee, minnu ye a loŋ ko bii, wolu ka miŋ duwaa wo le mu ko maanoo daa ye kafu, maanoo ye sele. Bari a ye a tara ko ite miŋ be wo fo kaŋ, jula baa jamaalu bi jee minnu ye a loŋ ko wolu maŋ ke Gambia diŋolu ti. Wolu, itolu danko doroŋ i be naafuloo soto noo la ɲaamiŋ. Saayiŋ niŋ ite taata marisee kono, i ko n lafita miŋ na wo le mu ka a je ko feŋolu daa ye kafu. Ɲiŋ bankoo a be koleyaa la le. Haa, bayiri, you know, nte lafita miŋ na, atolu maŋ wo ke, so m be lafi la miŋ na wo le mu bankoo ɲiŋ ye koleyaa. So i be a je la ko niŋ wo keta, a bi naa banku diŋolu fuwaaroolu minnu ye a loŋ ko i be jaŋ, because Gambia mu fuwaari bankoo le ti, a be wolu le fanaŋ batandi la. So wo ye a tinna business laa jamaalu bi jee, i maŋ sila mansakundaa la, because mansakundaa maŋ tara diyaamu kaŋ ka a yitandi business laalu la ko, ali la feŋolu, ali ɲanta i ke la ɲiŋ ne ti. Because ŋa miŋ kalamuta wo le mu ko, mansakundaa la diyaamulaa miŋ ye a loŋ i ka a fo a ye Ibrahima Sankare, a nene diyaamuta nuŋ, a ko i be a kata la puru ka a je ko feŋolu i ye i daa manankuŋ Gambia. Because feŋolu daa be ɲaamiŋ saayiŋ teŋ, i be sele kaŋ, anduŋ moolu be feŋolu bala ferentoo waafi kaŋ, a ye a tara ko kuu te laariŋ a kunnatoo la. So wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaata baake, puru ŋa a jiibee ɲoo fee. So ɲinnu bee mu factor le ti minnu ye a loŋ ko i daa bi jee puru ka a je ko n na feŋolu daa ye kafu. Mansakundaa maŋ tara diyaamu kaŋ julabaalu ye, julabaalu fanaŋ, wo waatoo ɲiŋ kono i be a taa kaŋ puru ka a je ko itolu fanaŋ si kuloo soto noo ɲaamiŋ, hani a ye a tara Gambia diŋolu be konko la le, i be bataa la. So, doolu bi jee minnu ye a loŋ ko wolu fanaŋ, komi itolu ye a je ko niŋ feŋolu daa koleyaata, Gambia diŋolu fanaŋ be bataa la. So, i be a je la ko wo bi naa tinna la Gambia diŋolu fanaŋ be kamfaa la mansakundaa kamma miŋ ye a loŋ ko wo le be siiriŋ. So, ɲinnu bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a be Gambia diŋolu batandi kaŋ ne, anduŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta stop la. So, wo to President Barrow ɲanta miŋ ke la, wo le mu ka a je ko minister minnu ye a loŋ ko itolu le be marariŋ n na julayaa niŋ safaaroo la, anduŋ itolu le ɲanta ka a je ko feŋolu ye waafi daa la miŋ ye a loŋ ko a be sooneyaa la. Because ŋa mansakundaa ŋa a moyi, i ye committee loo le miŋ ye a loŋ ko committee ɲiŋ be duŋ na puru ka jiibeeri ke feŋolu la ɲiŋ daa seloo la. So miŋ ye a loŋ ko wo beteyaata baake, because wo be a tinna la feŋolu si manankuŋ noo ɲaamiŋ, aniŋ a si taa noo ɲaamiŋ. So ministry bundaa minnu be marariŋ julayaa niŋ safaaroo la, i ɲanta a loŋ na le ko Gambia diŋolu be bataariŋ ne, anduŋ konkoo fanaŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko niŋ a laata banku diŋolu kaŋ, niŋ a meeta i te naa i faŋo muta noo la. So miŋ bi jee wo le mu ko, jaŋ n maŋ tara moo blame kaŋ, not blame games, because miŋ bi jee, m be n na miiroo le yitandi kaŋ as Gambia diŋyaa, komi ŋa a fo ɲaamiŋ ɲiŋ Facebook o, m bee le kaaɲanta jee, anduŋ m bee mu Gambia diŋo ti. So moo wo moo i la miiroo, i si a yitandi noo, anduŋ n na miiroolu te kiliŋ na. Doolu be a je la ɲaamiŋ, aniŋ ite be a je la ɲaamiŋ, i te kiliŋ na. So wo le ye a tinna n ko, ali fanaŋ ye ali la miiroo yitandi. Ali ali la miiroo safee, ali ye a yitandi duuma jee, i be a je la ko m be wo fanaŋ karaŋ na le, because n na jeeriɲaalu te kiliŋ na ko ŋa a fo ɲaamiŋ. So m be wo fanaŋ yitandi la le, puru i be a je la ko n si a loŋ moolu be muŋ ne fo kaŋ jee. Wo kamma la ali kana, ali si a yitandi noo le, anduŋ m be tara jaŋ ne puru ka a bee karaŋ. Fatoumata Sima bi jaŋ, ɲaato domondiŋ a bi naa la puru ka wo karaŋ. So ŋa a je ko wo mu factor ti, miŋ ye a loŋ ko a be Gambia diŋolu, a be m batandi kaŋ baake. So a be kummaa la baake puru ŋa wo jiibee ɲoo fee, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ate ɲiŋ feŋolu la daa koleyaa la, aniŋ a la daa seloo la bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. So niŋ m bota wo to, m bi naa daamiŋ wo le mu ɲiŋ ti, Lawyer Darboe aniŋ Pa Nderry Touray, because komi ŋa a fo ɲaamiŋ n te mee la jaŋ, bee mu jumoo le ti. Anduŋ moo wo moo la miiroo i si a yitandi noo le kuwolu to minnu ye a loŋ ko i be keriŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. So nte ŋa miŋ je, wo le mu ɲiŋ ti ko, Pa Nderry mu journalistoo le ti, miŋ ye a loŋ ko a be dookuwo ke kaŋ Star FM. Journalistoo le mu, anduŋ moo wo moo be bankoo kaŋ jaŋ, you are entitled to your opinion. Wo le mu i si i faŋo yitandi noo le, miŋ ye a loŋ ko wo le be i bulu. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ nuŋ, waati sotota President Adama Barrow, a diyaamuta nuŋ koomanto, niŋ ali hakiloo be a kaŋ. Kabiriŋ a taata nuŋ jana, Meet the People, biriŋ a be too la nuŋ, a ye journalistolu attack nuŋ, ŋa a miira a keta nuŋ Kuloro, fo Kuloro saatee kono. So biriŋ a ye journalistolu attack, Gambia Press Union fintita, i ye a kuwo ɲiŋ bayi, because i ye a je ko kuu loŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ke la. As a head of state, niŋ i be jamaa la palaasoo to, ite bi jee i be siiriŋ moolu le la palaasoo to, anduŋ wo moolu, wolu le ka i joo, itolu le ka kuwolu bee ke, because motoolu niŋ i ka minnu borondi, mansakundaa la motoolu le. Anduŋ niŋ i bi taa la waatoo miŋ na, i naata taa la, i be a tu la jaŋ ne. So wo le ye a tinna, a kummaayaata baake puru wo moolu minnu ye a loŋ ko wolu le be marariŋ wo kuwo la, walla wolu le be siiriŋ wo kuwo ɲiŋ kunto, ka a loŋ kuwolu bi taa kaŋ ɲaadii, anduŋ journalistolu fanaŋ be ate wo moolu le kono, puru ka a je ko to hold the government accountable, mansakundaa ɲiŋ ka i muta i kaŋo to, puru miŋ be keeriŋ, moolu si a kalamuta, moolu si a loŋ kuwolu bi taa kaŋ ɲaadii. So, biriŋ wo keta, Gambia Press Union ye a condemn le. Anduŋ Gambia diŋolu moo jamaalu fanaŋ bi jee, minnu ye a loŋ ko i ye a kuwo ɲiŋ bayi, i ye a kuwo condemn le. So, ŋa a je ko wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata, because saayiŋ teŋ, Gambia diŋolu lafita miŋ na, wo le mu ka a je nna democracy, n si a bambandi noo ɲaamiŋ. Democracy mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko banku diŋolu le si a bambandi noo. Gambia diŋolu le fanaŋ si i la mansakeelu, itolu le si i ke noo dictatorolu ti, itolu le fanaŋ si a ke noo puru democracy ye sabati bankoo ɲiŋ kaŋ. So niŋ wo be keeriŋ, wo democracy ɲiŋ, ate miŋ kummaayandi baake, wo le mu freedom of expression. Because ŋa a je ko hani Facebook, waatoo doolu bi jee moolu ka finti, i ye i la miiroolu yitandi, anduŋ nna miiroolu te kiliŋ na. Doolu bi jee minnu ye a loŋ ko hani president miŋ be siiriŋ mansakundaa ɲiŋ, i ka a kajafi le. Anduŋ wolu mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko wolu te bayi noo la democracy kono. Because fo moo wo moo si a la miiroo yitandi. Anduŋ moo wo moo la miiroo, ite fee a te kummaa la, bari doo ɲaa koto kummaata. So wo le ye a tinna, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu bee ɲanta loo la ɲoo fee le. Ka a je ko nna democracy, ŋa a cherish, ŋa a bambandi. So, koomanto nuŋ, diyaamoo siyaata nuŋ baake social media. Because nte dambaa dambaa, a diyaamoo maŋ ɲaŋ na siyaa la nuŋ. Because niŋ i ye a jiibee, ko ŋa a fo ɲaameŋ, Pa Nderry, ate mu journalistolu ti miŋ ye a loŋ ko a be dookuwo ke kaŋ Star FM. Anduŋ Pa Nderry nte ŋa a loŋ ne, bayiri m bee ŋa dookuwo ke nuŋ ɲoo kaŋ ne, Star FM radio to biriŋ m be nuŋ jee. So ŋa a je ko a la programoo ɲiŋ to, because ŋa a la 11 minutes audio ɲiŋ ŋa a lamoyi le. Anduŋ ŋa miŋ lamoyi jee, wo le mu ɲiŋ ti ko a ye Darboe la audio play, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Lawyer Darboe ti, UDP la party leader. A la audio play le, biriŋ a la audio play, wo koolaa a naata analyse. Komi ate la jeeroo to, wo le mu ko a tariyaata le puru Darboe ye a fo ko Talib be KMC win na. So, anduŋ niŋ i ye a jiibee, a ye miŋ yitandi wo le mu ko Rohey Malick Lowe, a fanaŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ a be UDP le. So, niŋ i ko Talib be gaɲee la, wo to Rohey fanaŋ ɲanta gaɲee la le. So, Pa Nderry la miiroo ye miŋ yitandi a la, wo le mu ɲiŋ ti ko Rohey, UDP, i ɲanta a je la ɲaameŋ, i maŋ a je wo ɲaama. Because a ye miŋ fo wo le mu ko, keebaa dibi kono loolaa, niŋ moolu maŋ i je, i ɲanta i faŋo je la. So, biriŋ a ye ɲiŋ fo, you know, UDP la ɲaatonkoo miŋ mu Lawyer Darboe ti, aniŋ moo doolu minnu ye a loŋ ko i be UDP patiyo kono, i ye a feel offensive because itolu ye a je ko politically, you know, a si UDP batandi noo. Anduŋ wo mu tooɲaa le ti, politically, a be UDP la patiyo ɲiŋ batandi la, a si a ke noo Rohey fanaŋ ye naa a faŋo je. Anduŋ Rohey fanaŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye semboo soto UDP patiyo kono le. A ye semboo soto jee le, anduŋ a ka contribute le, a ka kuu jamaalu fanaŋ ke UDP patiyo kono. So maybe niŋ Pa Nderry ye wo fo, UDP si a je ko a be affect la le in politikoo la karoo la. Anduŋ wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaata. Because ŋa Darboe fanaŋ na audio lamoyi. Daa miŋ ye a loŋ ko Darboe fanaŋ a ye a la miiroo yitandi. Wo le mu ɲiŋ ti ko ate ye miŋ je, Pa Nderry, komeŋ moo le miŋ ye a loŋ ko a maŋ lafi Mandinkoolu la, anduŋ a maŋ lafi UDP patiyo la. So, Darboe ye wo miiroo yitandi, wo mu Darboe fanaŋ na opinion, komi ŋa a fo ɲaameŋ, moo wo moo la opinion o, a kummaata. So, nte la miiroo n ka wo le yitandi, a si ke noo aniŋ doolu la miiroolu be fata la. Bari nte ŋa a je ko, ɲiŋ diyaamoo maŋ ɲaŋ na siyaa la nuŋ. Because miŋ bi jee democracy le be keeriŋ. Anduŋ, at first place, Pa Nderry as journalist, komeŋ internal affairs of the party, a maŋ ɲaŋ na a daa duŋ na jee nuŋ. Because wo patiyo la kuwo lemu, anduŋ a tuta itolu dambaalu le bulu. So Rohey si wo kuwo ɲiŋ, a si a part fight noo le, a si a kuwo ɲiŋ kele noo le. because Rohey le be patiyo ɲiŋ kono, anduŋ UDP fanaŋ niŋ i la pati ɲaatonkoo miŋ mu Darboe ti, a niŋ a ka ɲoo je ne, i ka kacaa le. So Darboe, ŋa daamiŋ je, Pa Nderry la woto, a maŋ ɲaŋ na jee ke la. So Darboe fanaŋ na karoo la, daamiŋ ye a loŋ a ko Pa Nderry maŋ lafi Mandinkoolu la. So nte ŋa a je ko wo is overstatement, miŋ ye a loŋ ko Darboe maŋ ɲaŋ na wo fo la, because niŋ i ye a jiibee, Pa Nderry la programme wo to a ka miŋ ke, miŋ mu Wake Up Gambia ti, moo jamaa le ka taa jee, minnu ye a loŋ ko doolu mu Mandinkoolu le ti. Moo jamaa le faŋo ka taa jee, minnu ye a loŋ ko wolu fanaŋ bota UDP, because UDP nkoolu jamaa le bi jee, minnu ye a loŋ ko a ye interview, hani Momodou Sabally wolu, Ajiam Secka wolu, aniŋ Falan Sonko wolu, n ka wolu kalamuta le ko a ka i interview a la programme wo to Wake Up Gambia. Because tooɲaa mu kiliŋ ne ti, ntolu maŋ naa ka moo faasaa miŋ bi jee ka tooɲaa sabatindi, because ŋa a je ko that's our role as journalists, m be wo dookuwo le ke kaŋ, anduŋ i fanaŋ si i la miiroo yitandi noo kuwolu minnu ye a loŋ ko i be keriŋ. So, Darboe ye a fo ko Pa Nderry maŋ lafi Mandinkoolu la. Wo fanaŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a si Pa Nderry faŋo as journalist, a si a dundi noo problemoo kono le. A si a dundi noo problemoo kono, because niŋ i ye a jiibee Ousainou Darboe mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko moo jamaa le be a kooma Gambia. Moo jamaa le ka a lamoyi, moo jamaa le bi jee minnu ye a loŋ ko a la kuwo jarita i kuwo bee la le. So i be a je la ko niŋ ate ye wo fo as pati ɲaatonkoo, a si a tinna noo doolu bi jee, maybe niŋ i ye Pa Nderry je, i si kamfaa noo a kamma, up to an extent i ye lafi kuu ke la miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ke la. So moo doolu minnu ye a loŋ ko i be Darboe bala nuŋ, wolu they should have talked to Darboe, i ɲanta diyaamu la a ye nuŋ ne, puru ka a je ko i si ɲiŋ kuwo ɲiŋ bula noo ɲaamiŋ, bayiri kuu loŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ jara puru ate as a party leader, a ye finti puru ka wo kuwo ɲiŋ jaabi. But niŋ a tara fanaŋ Darboe ye a jaabi, a la opinion loŋ, aniŋ a la jeeroo loŋ, puru ka a je ko a si a jaabi noo ɲaamiŋ. So UDP ɲanta miŋ understand na wo lemu ko, democracy le be Gambia, anduŋ waatoo doolu bi jee, i si kuu doo fo doo la ɲaatonkoo ma, a te diyaa la a ye. I ye doo fo doo la ɲaatonkoo la, a te diyaa la a ye. Bari miŋ bi jee wo lemu ɲiŋ ti ko democracy loŋ. Moo wo moo i si i la miiroo yitandi noo le. Bari miŋ bi jee wo lemu, puru ka democracy bambandi doroŋ, fo ŋa soŋ, ŋa ke tolerance, wo lemu ŋa soŋ. Because patiyolu miŋ bee bi jaŋ, opposition party minnu bee be Gambia bankoo kaŋ jaŋ, i bee mu patiyolu le ti minnu ye a loŋ ko they are government in waiting. Moo maŋ a loŋ a si ke noo UDP be ɲiŋ bankoo mara la. Anduŋ niŋ UDP ye bankoo mara, hani UDP ka miŋ fo wo lemu ko United Democratic Party, wo lemu ko i ye democracy kummaandi baake i la kuwolu kono le. So niŋ Ousainou diyaamuta, a ye wo fo, a ye kuu fo Pa Nderry ma miŋ ye a loŋ ko a ye a je ko a si a la patiyo tiɲaa noo le, a ye wo ɲantoo soto le. Because Pa Nderry fanaŋ ye wo fo le. Anduŋ ate biriŋ a ye a fo, Ousainou fanaŋ be a la patiyo la guide kaŋ. Bari siyo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko is very sensitive. Because niŋ i ye a jiibee, hani Pa Nderry a la suwo kono, Mandinka kaŋo ka fo jee le. Anduŋ ŋa a loŋ ne ko, moolu bi jee minnu ye a loŋ ko Mandinkoolu lemu, wolu mu a la friendoolu le ti. So i be a je la ko the more sii kuwo dunta doroŋ, a bi naa tinna la, waaliyo be saabu la, maybe a niŋ moo doolu faŋo teema minnu ye a loŋ ko a niŋ wolu mu kiliŋ. So wo le ye a tinna siyo ate is very sensitive puru ka a je ko ka a bula n na diyaamoolu kono aniŋ ka kuwo doolu ke. So nte ŋa a je ko Pa Nderry should not have interfere UDP la internal affairs to. A maŋ ɲaŋ na a daa duŋ na jee, because wo mu patiyo ɲiŋ na kuwo le ti. So niŋ Darboe fanaŋ be a attack la, Darboe maŋ ɲaŋ na ka a fo ko Pa Nderry is tribalist, walla a maŋ lafi Mandinkoolu la. Because a la diyaamoo kono nte ŋa miŋ lamoyi, there is nothing like miŋ ye a loŋ ko a be Mandinkoolu maakaŋ ne, walla a ye Mandinkoolu fo jee. But Darboe ye right soto le puru ka a la patiyo defend. So wo mu nte la jeeroo le ti, n na miiroo loŋ, ko ŋa a fo ɲaamiŋ. Anduŋ n na miiroolu te kiliŋ na, moo wo moo la jeeroolu fanaŋ i te kiliŋ na, ko ŋa a fo ɲaamiŋ. So bari ŋa ɲiŋ ne je, ntolu la jeeroo to, aniŋ n na miiroo to, miŋ ye a loŋ ko a kummaata le puru ŋa sii ŋa a kata. So niŋ alitolu fanaŋ ye miiroo miŋ soto, ali ye miiroo miŋ je, ali si a safee noo le. Bayiri, jamaa le bi jee, Gambia Press Union ye condemn nuŋ ko i maŋ ɲaŋ na finti la puru ka statement o bondi. Bari Gambia Press Union, moolu ɲanta miŋ faham la, wo lemu ɲiŋ ti ko, itolu la dookuwo mu miŋ ti, wo lemu ka a je ko journalistolu minnu be ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye i la welfare ɲiŋ guarantee. Niŋ i ye a jiibee, kabiriŋ Yaya Jammeh be jaŋ nuŋ, wo time nte be dookuwo la nuŋ Teranga FM. A tara wo time diyaamulaalu maŋ siyaa renii buŋolu to. You know, kibaaroolu faŋo maŋ siyaa. You know, n si a fo ko Teranga was the first radio minnu ye a loŋ ko i be a ke kaŋ. Wo time Falliwolu bi jee nuŋ i ka a ke. So, biriŋ i bota jee ntolu fanaŋ naata. Bari Gambia Press Union, ŋa a kalamuta nuŋ ko n na keebaa doo bi jee miŋ ye a loŋ i ka a fo a ye Alhaji Ceesay. So, Alhaji Ceesay, ate le mu nuŋ managing director ti nuŋ Teranga FM. Biriŋ Jammeh la moolu ye a muta nuŋ, ŋa a miira Ala kiloo be a kaŋ, i ye a muta nuŋ, i ye a samba, biriŋ i ye a samba nuŋ, i maata a la nuŋ baake, i ye a bula a naata. So biriŋ a naata, Gambia Press Union naata, because biriŋ i naata jee, wo nte faŋo tara jee le. I naata jee wo time Seeku Jammeh wolu, wolu le be nuŋ jee, aniŋ Emil wolu ŋa a miira, wolu le be nuŋ jee. So i ye statement o bondi. I ye statement o bondi, anduŋ wo time o nuŋ Jammeh ka miŋ yitandi wo le mu ko i maŋ ɲaŋ na statement bondi la ɲiŋ karoo la, bari i ye statement o bondi, anduŋ Alhaji fanaŋ i loota a ye nuŋ puru ka a faasaa, you know, ka a je ko a si a faŋo soto noo ɲaamiŋ. So, Gambia Press Union, itolu la dookuwo wo le mu ka a je ko ka journalistolu faasaa. So, ŋa a miira biriŋ President Barrow diyaamuta nuŋ, a ye audio bondi, a ye journalistolu maa, Gambia Press Union ye a kuwo ɲiŋ diyaamu le. Anduŋ i ye statement o bondi wo kuwo la le. So, moo jamaalu ntolu minnu ye a loŋ ko jamaalu be social media aniŋ Facebook, ŋa kuwo ɲiŋ appreciate, anduŋ n sonta kuwo ɲiŋ na, moolu jamaalu ye a approve. So, ɲiŋ doo fanaŋ, niŋ a keta wo ɲaama Gambia Press Union loota puru ka Pa Nderry ɲiŋ, ka a je ko ka diyaamu a ye, walla ka statement o bondi ka a sembentiyaa. So, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tanayaa. Nte la jeeroo to, Gambia Press Union ɲanta loo la i la moolu ye ne, komi patiyolu ka loo i la pati diŋolu ye ɲaamiŋ. So, Gambia Press Union ye statement o bondi, a tuta itolu le bulu fo i be diyaamu la Pa Nderry ye ne, ka a je ko a ye a la kuwolu faliŋ. Anduŋ itolu le be marariŋ journalistolu bee la Gambia jaŋ. So, miŋ bi jee wo le mu ɲiŋ ti ko, nte la jeeroo to, Gambia Press Union na statement o bondoo, wo maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a jooyaata. So, wo mu n na jeeroo le ti aniŋ n na miiroo le. Saayiŋ n na topic sabanjaŋo wo le mu Gambia diŋolu minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ bankoo ye banta. Foloo n ɲanta miŋ loŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko, Gambia bankoo mu fuwaari bankoo le ti. Anduŋ moo jamaalu be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ i buloo maŋ i koo beŋ. Niŋ kuu keta ɲiŋ bankoo kaŋ, fuwaaroolu le be bataa la. Bankoo wo bankoo kaŋ noŋ, kuu wo kuu niŋ a keta jee, a ka moolu batandi wo le mu fuwaaroo le ti. M bee hakiloo be a kaŋ ne nuŋ, kabiriŋ Jammeh balanta nuŋ a ka ate jii la jaŋ. Fuwaari jamaalu bi jee minnu ye a loŋ ko i bataata de. Moo jamaalu bataata jaŋ. Bari fankamaa jamaalu bi jee minnu ye a loŋ ko i ye tuloolu saŋ ne, i ye maanoolu saŋ, i ye duulinoolu saŋ, i ye sukuroolu saŋ, i ye feŋolu saŋ, i ye a ke i la sutoo kono. Puru ka a je ko hani keloo mamanta jaŋ, itolu niŋ i la dimbaalu si baluu noo ɲaamiŋ. So wo to, a be kummaa la baake puru ntolu banku diŋolu, surtout fuwaaroolu, i ye a loŋ muŋ ne beteyaata i to, aniŋ muŋ ne maŋ beteyaa i to. I ye a je bii, niŋ kuu keta jaŋ peresidaŋo aniŋ a diŋolu, wolu te bataa la de. Oppositionolu ɲaatonkoolu, minnu be ɲiŋ bankoo kaŋ, i niŋ i diŋolu, wolu te bataa la jamaalu, because wolu ye kodoo soto le, i ye faŋo noo le. Bari atolu fuwaaroolu minnu ye a loŋ ko jamaalu bi jee, ali ka bataa fankamaalu la ko, ali ka bataa ali la patiyolu ye. Kabiriŋ mansakundaa loŋ baŋ, fo opposition party minnu be looriŋ bankoo kaŋ, ali ka bataa miŋ ke, niŋ karte fayoo ka naa sii, ali ka a je le. Anduŋ jamaalu be atolu kono minnu ye a loŋ ko senelaalu le mu wolu ti. Wolu i si mansa sendi, bari i maŋ taa place soto la mansakundaa kono. So ite fuwaaroo ɲanta muŋ ne ke la puru ka a je ko i ye i faŋo maakoyi noo, wo le mu ka a je ko ŋa kayiroo niŋ tenkuŋo wo ye soto bankoo kaŋ. Because Gambia bii, moolu ka taa miŋ ɲini, i ka baluu wo le la, i ka miŋ ɲini, i ka baluu wo le la. So saayiŋ niŋ a ye a tara bankoo ɲiŋ maŋ tara tenkundiŋ walla a maŋ tara kayiroo kono, i be a je la ko Gambia diŋolu be bataa la le de. Bii m be domoroolu la koleyaa kuwo le fo kaŋ. Bari niŋ a ye a tara waaliyo bi jaŋ, komi ŋa Ukraine wolu je ɲaamiŋ aniŋ Russia wolu be ɲaamiŋ, Gambia jaŋ fuwaari jamaalu le bi jee minnu ye a loŋ ko i be bataa la. Woto fuwaaroolu minnu ye a loŋ ko i be Gambia, aniŋ minnu ye a loŋ ko diyaamulaalu le mu i ti, m bee ka diyaamu. M bee ɲanta miŋ kata la wo le mu ka a je ko Gambia bankoo la kayiroo aniŋ a la tenkuŋo, wo le be beteyaa la ɲiŋ bankoo to. Because ntolu bee ŋa a loŋ ne ko fuwaaroolu, itolu le ka bataa kuu wo kuu niŋ a keta. So, in as much as n ka taa nuŋ ka naa nuŋ, n na kayiroo be bankoo kaŋ, ŋa wo sabatindi. N kana soŋ ntolu dambaalu minnu ye a loŋ ko n ka sii, Ndambaalu ka n na kuwolu ke, ntolu le mu baadiŋolu ti, ntolu le ka maabeŋ ɲoo la kuwo la. Ŋa naa ŋa waali, a maŋ ke feŋ ti fo politikoo, walla kuu miŋ ye a loŋ ko a maŋ nafaa soto. So wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko bankoo fuwaaroolu ɲanta hakkiloo tu la baake. Ŋa a je ko n na bankoo kaŋ, jankoo la a maŋ dulaa soto, n be a fo la daameŋ ko n taa. Ŋa jaŋ ne soto. So jaŋ ne mu n na bankoo ti. Wo kamma la, ŋa a kata ŋa a je ko ŋa kayiroo niŋ tenkuŋo sabatindi bankoo kaŋ, wo le be ke la kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be moolu maakoyi la baake. So wo kamma la, n baadiŋolu, ko ŋa a fo ɲaamiŋ, n te mee la jaŋ doroŋ, n naata le puru ka testings ke ka a jiibee, aniŋ ŋa ɲiŋ walaa dantaŋo ɲiŋ kacaa puru moolu se i la miiroolu yitandi. So wo kamma la, n be a kata la puru ka a je ko interview doolu mu minnu ye a loŋ n be i dedaa la, n be wolu dedaa la puru moolu se kalamuta noo ɲaamiŋ. So ŋa ali tentu ka ali jayi, ali a baraka baake.